Jawohl, Freunde, weiter geht's beim Remaster von Shadowman. Und wenn ich mich recht erinnere, dann sind wir aktuell auf Level 7. Um den achten Level zu erreichen, brauchen wir 71 Seelen. Das heißt, wir müssen noch ein bissel was sammeln. Aber davor können wir noch eine Voodoo-Waffe abstauben. Wart einmal. Da muss ich da um. Das dürfte dann das Voodoo-Schild sein. Zur Abwehr. Und das krieg ich drüben bei dem Wasteland. Pass auf, da muss ich da hinten. Also mal, los. Die Zombie-Party. Ja, die Deppen hau ich weg, gell? Bevor sie einen Blödsinn treiben. Und die Voodoo-Waffen befinden sich dort. Das dürfte ein Tor Level 6 sein. Aber hallo, wer flattert hier? Der berühmt-berüchtigte Flatter-Zombie. Ja, Mann, oben da. Ja, bumm, ausgekotzt. Ja, die Frage, wie komm ich da rauf? Was sagt dann? Kann ich da springen? So, da kommt der Nächste. Wer? Der da. Wobei, die Entfernung, hä? Der pack ich nicht. Scheiße. Ja, da komm ich. Wie komm ich da rauf, Mann? Ich glaub, da muss ich da durch. Haben wir Energy? Oder? Geht schon. Bissel was geht immer. Ja, so mal, da was los. Pass auf, da muss ich wahrscheinlich durch. Und dann dürfte ich da hinten gehen, oder? Kann das sein? Vielleicht aber auch nicht. Scheiße, bin ich da wieder. Da sind wir im Tempel des Lebens. Warte mal. Der Mann, hier gibt doch ebenfalls einen Durchmarsch irgendwo. Hey, das dürfte der sein. Alter, da gibt's eine Opfergabe. Das lob ich mir. 68 haben wir. Und wie gesagt, 100 brauchen wir. Hey, Deppen, weg da. Und? Da sind wir, jawohl. Ich bin der Herrscher über das Reich der Toten. Und dann kriegen wir den Schädel. Das wird mir sicher von Nutzen sein. Leckers. Damit kann ich dann feindlichen Beschuss abwehren. Vor allem nützlich im letzten Bosskampf. Okay, Männer, jetzt fliegen mer. Die Frage, wo fliegen mer hin? Do hammer abgeräumt. Der Tempel des Lebens. Do fehlt mer noch eine. Die krieg ich allerdings erst später. Der Tempel des Feuers. Da gibt es sechs Seelen. Die Spielzimmer. Pass auf, da geht was. Komm schon, Angsthase. Denn unser sind viele. Jetzt, da sind wir wieder. In den Zimmern des bizarren Spiels, wo die Deppen rumballern. Und da fehlen mir, warte mal. Fünf Seelen. Also, warte mal. Der Kasper mit der Kettensaag. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Geh mal da. Und ich hab ja da was übersehen, gell? Pass auf. Die Sache ein bissel ausleichten. Dann seh ich mehr. Und zwar muss ich da, warte mal. Da muss ich da rein, gell? Hallo Freunde. Was haben wir? Au. In den Ranzen geschossen. Ja, Mann, scheiß drauf. Durch, du. Pass auf, die Brücke. Allerdings nicht die Brücke ins Glück. Ja, wir sind noch mit um. Beim Brennen ist mir nämlich aufgefallen, da gibt's einen zweiten Weg. Und da bin ich gar nicht gegangen. Aber hallo. Der Meisterchirurg. Bleibt ihr da? Ja, pass auf. Jetzt sind wir da wieder. Und dort drüben waren wir schon drin. Aber da gibt's eine zweite Luke. Bruder, leg doch. Etwas Energy. Pass auf, die Luke. Die dürft da hinten sein. Da drüben ist. Luke, ich komme. Leckers, da bin ich Depp Digger gesprungen. Und da komm ich noch zu den anderen Spielzimmern. Hey. Der Köter, weg damit. Wie schaut's denn aus? Ach so, warte mal. Walter? Da ist der Schalter. Pass auf, da fangen wir gleich mal von vorne an. Zum Durchräumen. Hey, do Schierin. Das Spielzimmer vom Hawkman. Da tobt er sich aus, die dumme Sau. So, da gibt's Goodies. 20 Meter schön. Geil. Oh, net do, ha? Gibt's da was? Net, oder? Gleich drauf. Lass ihn grunzen. Hey, do, ha? Bin ja Profi. Hey, Metzgerzimmer. Na bumm, geht aus do. So, die zwei haben sich verabschiedet. Den besten Grüßen. Aber mir fehlen die Seelen. Hey, do isch er. Der Money Room. Jawohl. Aha, ein Secret. Do steht die Kass. So, jetzt do net. Ja, Mann, hopp damit. Seine bizarren Spiele treibt er nimmer. Jawohl. Jetzt sind wir schon bei 76. So, was haben wir da Schönes? Goodies? Keine, gell? Na gut, aus do. Wir sind doch im Zeitstress. Pass auf, die wird der Schulter wie den Haken. Aber komplett überflüssig, schön. Bei dir kommst. Die dunklen Seelen gehören mir. Okay, Leute. Dann fehlen mir noch viere. Bei den Spielzimmern. Ich hab's. Freunde, gib mir. Partycrasher. Oh. Pass auf, da hätt ma einen Teil von der Echtform. Da die Seele. Die dunklen Seelen gehören mir. So, dann warten grad noch drei, gell? So, was spricht denn da? Aha. Und das wird jetzt der Kontrollraum, gell? Damit mach ich unten die Tür auf. Bei der Echtform. Aber, was haben wir gesagt? Drei Stück fehlen mir noch. Scheiße, wo waren die annern drei? Ich weiß nimmer. Da drin, irgendwo. Au. Nimmer gut. Geh weg, du. Geh weg mit um. Alter, die Echtform. Zu dir komm ich gleich. Oh, und der Metzger. Alter, da erinnert. Da geht doch, wart einmal. Ich kann mich aufschießen, ich Depp. Das hab ich das letzte Mal nicht gemacht. Geh doch, ha? Und wieder Deibi. Die dunklen Seelen gehören mir. So, da kann ich nur den Schalter aktivieren. Dann darf die Dose geben. Au. Ihr Depp. Verschlucken. Ja, Burm, bin ich gut. Wir müssen nur zur Echtform. Wart einmal, wo haben wir den da? Hallo Echtform, sind wir daheim? Halt die dumme Sau. Ja gut, so schlimm is es gar nicht. Geht noch. Ja gut, haben wir schon. Ja. Die dunklen Seelen gehören mir. Und dann haben wir noch eine. Scheiße. Wo war die eine? Das ist die Frage, gell? Eine Seele noch. Pass auf, jetzt lauf ich mal. Scheiße, wo lauf ich hin?